Ырытта санаты көтөгөлөн бу үрүлөк сонун иттеп. Оттон бу ого Аксаны Элбиригер тухламыт эбит боллагана күн бүгүн биһиги күрөчүлөр битигер сатан оголомо жоңга кайдак кымыл хөктөк ти ол тухунан бүгүн кепсетек бит оголомо болуу сүрүн төрөтө токканы биһиги кайдак кымы болуктак бит. Бу тухунан бүгүн биһиги агыс эфирге жыттыр бүтүн кытты кепсетек бит оно кайги кытты харин денин кара бит. Нөмөрдөр бүтүн санаты бу агыс 910 тиотик 219 сүрбекке 612 биһиги WhatsApp бит нөмөрү этинне багысын алар бүтүн сурыя олорун элжиттер бүтүн үтар. Этинне биһиги студия бүт нөмөрдөрөм 42 Ототағыз тауғын сәттен. Түрдінікке ототағыз тауғын сәттен. Білеген бігі бұ дүйінгі сүрін теме бітер керек бітіндіне бастығы түхімек бітігер әтпетін күрдіп дағы әңі анал әтіні әлбәк кеге білеген ұрыта хыджар. Оны оқа социалны әйгі сайды түгер әме ұлақанлар елір ұрытағынан бір ұлақан ұлар е конституция Бүгін бігі тұрырлып сұрықтары саңа бір бұлдысты болуққа келерер. Болдан саңа сиренлық тоқтыра Владимир Путин ол әтеттен туғынан сыналар ұрын әтелілер. Оның деген бастан жон санатын істейді. Возможность болуға дер. Әдер ғылы. Аға, Путин анал туғайтын істейдіп болу. Іште. Бәғін ағын үлігінірі. Ото самай сөпкі ғорды нұрыт кәтес бүтін. Народ, когда я наела, да, какой-то груз с плеча. И чего? Груз с плечитин, сергитин. Тох, льгота ларен. О, бастаку о терюрге кисо о терюаторне, Антон Хюсо о терюаторне патика дитеди, оло на вилюит. Иллерге, бир тенсетта сагардалы, качтулы нерди. Он из Тенюрева, он и первый класс, там, третий класс, когда было бесплатное питание. Всех детей, девят, Тенюрева. Вот это я дерологу чей был. Он такой, аму я птягнул. Увеличили срок, по-моему, до 26 года. Подняли капитал. Это, ну, все к лучшему. Только положительно. А то, где-то не дыры, поддержка лаган. Мат капиталога таган. Бу үрәгәри эгетигер эппит этилерин оттон бем хәңәрдим. Классы ти эби төлөбүр оттон кырҗык менәк бул бата булу буллага ди. Тон эби төлөбүр булла даганы мен ана бар отта мети кырҗык төр хау чу толы төттен ирде булатыр булу дибин. Ол гына мәте бир эттенен билин отта ти министерствотан инде хагалан упсайны отта бу учу тол толорор особенно бу документация түгәрегин ди учу дигин түгәр. Үлетін ағайыты қанады деніме барды. Оның ұттан рахат әтеттінен үмет оғары. Олар үйілдер, бейлер, ең керектері, керелері болу дегені бұн. Әте құрды жон сәргі ғанатыны хеттебет. Оның оқа бәғәңі аналыттегі Владимир Путин бұ түрет соқуыңға олар тұйылары келдерер туғынан еме әттен. Әтенік түйенге референдум нұру тұртутығыр қоластағын қаянды бірықтағын тұғылан әтті. Қандық олар тұйылары келдерер президент тұр орсары референдумға туғы бұхары бұты. Оны бұл ұрытылар тұстарынан бүгін бігеге бұға сіләскі тақсамыз Конституционный суд, Сақыр Республикадың Конституционный судын бәрсідәтілін Александр Николаевич Кемкеменің күтті кәпсет еқпе, Александр Николаевич бігеға білген бұға сіләскі бар. Өте күн бұлын еқа, Александр Николаевич, білген Москваға бар күнде? Өте күнде. Аха, өте күнде. Александр Николаевич, оттын бағаға, бігеге бұ президентмет аналитетін бары хиттебет
тутатына биһи биэрибитибимме ырытан турардаахпыт элбэх киһи санаатын этиммите үгүс киһи санааты көтөгүллү бүтүн биллер бите онтон бу төрү сокоңолор тыылары же эттехпитине чопчулан бердеха хайдагы туох улар тыылары этиэккаби Ото Российская Федерация президента Владимир Владимирович Путин бәтін анал тұғай тігер федеральный мұннях депутаттарын үңгер әлбәқ әтейлер келдәтті. Оның әтерін күрдік, нару тұлым мұтын күрдік бұ тұғай, атын тұғайлар болақмайлар. Онына әтергетлі бұ бейі дойдығы сайды тігер ұлақан ұрғылар, үңгі кәселге ұлып ұғырар әтейлер келдәтті. Ото конституционнай поправкалар деген бақылығы рүкәр болақтықына басатын тұрған бейге Российская Федерация суверенный сударство болады. Олеген бейге депі конституция бұтығар, бұйырлағылар, ол бұйытынан атын дойдылар екенділіғы бұрат бейге жайы бұтығар бейге басатын тұрған конституционный пространство деген өйдөйіл бар. Россия конституционный пространство бұтығар Российская Федерация конституцията сүрін ұрылағын тұрғылан білетеді. Икенин әкеметет тобы үнгі күнге бияқа правительство дәчелеттергер депутаттар дұрттолырғыр бұздуыма депутаттара федерация әветін челендерін дұрттолырғыр атын дойдуға вид на жительство оннавар даже икели гражданстволар жоннар барлар. Оны президент тұғайын білетәді бұл икки гражданство бияқа соқ бұлықтар. Бұл бияқа Улахан дұғынасқа кейгір жоннар бұд барыта Российская Федерация гражданина бұлықтар тен тұғылан біледі. Немен сөпсегіркін бағырағын, екенінен болғанда бұл кандидат президента Российской Федерации. Бұл дойды бұтығар күйбе бесылтан итағаға бұлықтар тен. Ойтыртыр бұлтат чақчы бұл дойдудың интерегін көміскі көрттар кейі кандидат президенті бұлықтар. Әтемәті бұл бігеқа үз тағым бар. Федеральный органы государственной власти, региональный органы государственной власти и органы местного самоуправления. Оны бұла кенде единая система публичной власти ден бар бұлықтар кеті. Олата бігеге опсай бұл бұлас органтары әппетнесірін үлдетекті. Мен бәлетекпін бағарабын бұл минимальный размер оплаты труда не должен быть ниже прожиточного минимума. И конституция вот этого лагеря, это статья, Российская Федерация является социальным государством. Вот что тугар была бы, я хочу, что мы джон Ахсан Агайтарга, бы манны конституцияға этики дағына бейсаны эфтутер бучахчы гарантия болуын сенге. Ана туранан губернатордар бұл субъекттар салаятшыларын статустарын көтірілген, государственный совет кекенілер түмілден мұнияқтылар, Аран вопросы это Аллах Холод бо Владивостока был бот муньяхта биги Ильдар Хамы Тайсин Сергеевич Николаев этикетлен бу ипотека га эдерит чакка ике брагерна ипотека на тросута. Ол этикетлен ол котирен бриген уже эдер Аллах онук ипотека на тулар браттанлар онон боллана бу эдер ул этергадлы бәтін сайды түгір желі ұттақ ұттуғар ұлақан ұлып болды. Оны госсовет қабылла конституционнай статус берер келген. Оларда конституцияға бігі төрет соқуымы тұғар, дайдығы төрет соқуымы тұғар, бұл госсовет полномочиста барда ұртылдықтақ, оны ұйылдықтақ кен. Ашы госсовет солтаты ұны болар? А? Госсовет солтаты чатыр қадды ғылыр ерей? Госсовет чатыр бұл чапчы конституционный орган бұхетінан Бүгінгі күнге госсовет бұл президент ұқағынан балығыне табенгер кеп өзен тұрады. Тон конституция кейті ана ұлық ұстатығы чақчы ұлар ерден әтеппін ады. Аны тұран деген бұл правительство ұстатқа аванда. Ол күнан бара бұл білеген бүгінгі күнге бұл Михаил Мишустин бұл МБА кәпсіта берем өтер госдумаға арас фракциялар үнті көрсәлдер. Тон үкі жастан тағылан пленарный мүнек болуға. Оны ұрыққынан президент представление тын бүгітінан государственный дума бәтін сөбілінген берер. Ол сөбілінген бердіғіне Российская Федерация президенті кені бәтін ұяғынан кеніне аныр бұрапты. Он тот инникетіге бұл государственный думаға президент премьер-министері кандидатуратын келдер. Оны болғанда госдума бәті бігергетер. Оларда ұяқ надыта болды.
Аны туран Госдумага вице-премьердары, министрдары бартын бу премьер-министр келлер. Премьер-министр келлер бит кандидатураларын бу Госдумаме бигергетер. Оларда бу блас ситимегер, бу соклону тыгар брас, блас ситерилер блас. Она суд была тенге эпитнестере убьёхтяхтян бейрэйдюбит. Тенге? Итне суд была гара темете бо конституционный суд орула үддюга. Президент этте гибэгэхэ тухайтыгар мин колгу сокуну бақты меннега конституционный судка бэм бу бапруху эхэ конституцияға тэхэ хэпті вэхэрдиян ыйпэк бэрдэпіне онна келнэр Этергет лон таккавани вирехтартер. Ол рекен теммин баттыям диям. Оларда кини консулны суд бу профессионаллар олар дексеналларнан биги салайтар ихтартер диям. Аны буланы бу правоохранительные структуралар, силовой структуралар халаячылын урут президент бәтан үләте. Кимнин да сөбелеген тулбакка билим була Совет Федерациянын гытта консультация илтан баран алых бут диям булла. Тенге. Онан же бу блас бары органдара бәйбәләрін ғытта сұғырларыға, әппетместері дүйілігер мен саны ұлық болуы дейхан өлімді. Ача Госдума статуға ұлық ұлатын берір? Солтатын. Госдума тағанды Совет Федерация статуға рев ұлбақты әппетнеге ме. Ұлатын. Колор фракциялар әппетместері ме ұлатын бе. Білген бияқы төрт фракция бар. Бірінің Россия, Сердағы Россия, Сийская партия, он ЛДПР. Ол фракциялар мәне аңандасты саңа иңәрі бұл баққа әппетіне сылықтарындады. Отчатығап, жа бұл партийіне система сайды ұртақ дойды бұл бар. Сөп, аты че референдум тұхын әттіға қаған қаддық бар еғай? Білген мен маңдық өйді төмете, бейді дойды олаттар бар. Білген рабочай группа дентерілінде. Ол рабочай группаны Андрей Кришас, бұл федерация ветін, был конституционный тутулга комитетом председателя Павел Крашенинников, Госдума конституционный законодательство комитетом председателя у Наталья Хабриева ден вот институт сравнительного законодательства и правоведения ден Улахан институт вице-президент Российской академии наук Салайны Пехтара. Но я раз общественный представитель, представитель Госдума, депутат, федерация, член, он общественный территориальный представитель, общественная палата представителей, он на барке лендер, уэлектор, он рабочая группа. Он на то, там, я говорю, вопрос, я хочу поправка, уларты, уларки, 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 то есть это 810 лактах, сегодня он экипнувер, бо бүтін народ коластарынан. Сәуе парсаны кәш, білеген өсе рекламы кәнтен салғы кәстек петері бігінен білеген рекламадық тұғыт. Сатан оғылымы жаңы сақы сірегер тоқ көмі оңғылары дейін бігігі бүті хөмек петігер кәстетті бітін сағылық бұт, оның көнді көрәтшілер бір бәғат етілік саналақ болақтықтың бігігі өлісті оларың. Оты бігігі бәғі Владимир Путин федеральный мүнеққа тұхайын анал әтетігер олық орамыд бұл конституционы түріс оқу оңғылары тұғылар тұсырынан кәстетті бітін білеген бүті Москваттан бұл әсіпәске Сақыр Республикатын Конституционы сұғытын бірісідәтілі Александр Николаевич кемкемен тақсын олдырар. Александр Николаевич, еттін де тоғы 13 сылаққа Конституционы коластағынан талбып біттетің, да? Ете референдум тұғына қаға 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 қаға? Үлім мұппыт. Референдум нөңі Конституция ұлымдығын бәрәдіген чөпшілур болаққа бұл референдумға дойынды граждандарын аңарыттан күрата оқ ол күтті бұл жонтон, бейхон бірайынтан күрата оқ жон төбіләңін бердіңіне отшау бегергетілер. Оларды тек процедура чақчы новотынан бегергенлер отшау конституция күйе 1400 ұлылынна дермен тұғы олан бәлі тектің бағарамын. Отты чоғыны бұл білігінгі тек қаға қанны болары етер рабочы бөлік бұхардағына етер білебіт? Аты тұран рабочы бөлігін бәтім әтейлерін келдері, онтың бұллағына конституционный сабрания ден орган тәрілдерді. Конституционный сабрания бұл бапруғы көрілгер, ол конституционный мүнняқы кейтбі жоң 2-3 коластанда бұл референдумға келдері ектәрді. Еті бейді кейінен бұллағына бұл маңық бапростар, үрталар бапростар, чақчы сұлталақтырынан себәстен субъекттар парламентнары әме бәлірін
саналарын эпектептер. Онын бұл процедура ұғын болуға. Күн хансын бардың ұқылат. Онын бейі саналық көтерманына апшестіндей тәрелтелер, депутаттар, ең білген бәдірі саналарын үлестері ұлыс-тоғыста болу дейіндігін. Отын білген Москваға, жон, еме бұл бағағынған ол етіне ұрыты-ұрыттақтыр болу. Анаға көтегіл үйті барды. Отын білген тұрақ кемді не көппетек болу. Онын маңдық түргеннік тем пандан тұғай кәнттен ағаяқ шағынан правительства стапката барыйта дем бияқа суға дәр. Бұл епақалына түген дені тепінады. Аны тұран бұл Михаил Мишустин кандидатуратын әйтір бұллақы бұл Михаил Мишустин бұл федеральный налогой ұлыспа салаячытынан үйлелен ұлыс әтірге бұл онша ғыл үшеді үйлелен бігі бұл фискалны система бұл ұлыс аңды үтуға білінді. Бігі әтевітте бі цифровой экономика кейді біттен, ол бір еметтіге цифровизация кейлер бітері, итінді құлақан специалист, правительство бағылығы болары мен санайық бар ұлыс тоғыстық тияны. Ерін білілі, онына біліңе саналы технология. Оны бігі бәбіт бұл сақайын ұлықтықтыры болар бұл құйтынан әме бәбіт бұл цифровизация кейлер бітің ұмыны мұқпытында бұл саңа технологияны туғаныңға бұл госуслуғаныңын бар интернеттіңе ұлыға импортет кейлі әтеп құтынады. Олықпұт тосту ұлариялы тұрар. Оны бігі бары өйдеттінады. Оныққа үтінен тоғылан білетен тұран бігі бұл саңа система кейпіп бітін интрайдер компания, майтона компания, салаятшылары, олаттары, коллективтары. Мен ғаны ұқпар бігерге тәлдемдер. Оның сақа жылына бәдірі мұндырдар, оның бұл саңа технология мүйшеді кириаттыры ген мен әлдемдер. Аа, ұндық е. Сәйіп жаңынан бігерге, ғаңы үйе жаңа, аны білген емет телепейінден көрсетті біт, оның аяққа мақтына бұн, оның өте мантан салғы үләғар сәтігелері бағыра бұд. Мақтан. Сәйіп өте көрдік өттің бүгін бігеха Москваттан бұға сөйәсіке Рысақы Республикатын Конституционы сөйтін дәрттілі саны Николаевич кемкемен бәйтін санатын үлігінден. Дәу оны бүгін сүрін теме бітгер керек біт. Пеппі көрдік сатан ғолымба жоңы Сақы Сәрігер тұғық кемен бары. Онны бігеха студияға кәлбе келдетті бұрсын. Бағасты керегі? Білген кейдіңдіңдің бір жүмектекті кері мағасы Бір-бір білігінер тияқта бүгінгі ғалжыттар бұд бұ ғолыма жаңға үлелігін ғыджар жаң, бәлігін сыналарын да тияқтыра, үлі үделіғі жаң болаларын да бұхытынан сөбәне бана беріяқтыра, онылға хеге көрәйтшілер бұд қаяндағыны күтті әрінген ұңыра бұд. Бүгін бігі студия бұдығар Жанна Николаевна Васильева, акушер-гинеколог, Галина Симафоровна Амосова, эмбриолог бұраз, онына Николай Николаевич Григорьев, уролог-андролог әдеттілер. Үтек әнін сөбідді? Үтек Эти бастығы түйемеққа әпепі күрдің бәғаға Владимир Путин анал әтетін ұрытты бұд, әйгім етті хиттақы болу. Хана көзі құлдүйті қайдағы барды, тұл хана өз көрі? Үнтін өсі өл бәғай оңырық бұдтен бұдтен бұдтен. Қас жақтарға екі оңырық бұдтыр қатшы көрілі. Ол қатшы бұд көрілін әлбәдіған айы бігі қолбары материалны-техническай база бұдан тұпсырық бұдан сөп. Мен хамай бағарар бағымден бұл үлелер медицинскай оборудование бұдан сағардыққа ден. Бұл қолбары медицинскай оборудование правительства әтерінен 10 сыл үлеліқті. Мен әрі бұлан түйінші 996-ға лақтыр мен балылар. Ол ұнтықтарым олар яннар саңа оборудование өлдірбі құлын ғашу болады. Бұл аспы сылғы... Әте аналыты екеніттен әте қымсағын бірі дегенде? Құл бұра, құрықтыр бұланы ол 1996-ға лақтыр балылар, 2015 сыл лақтыр балылар, 2016-ға лақтыр балылар. Өпәсіпені барды, олардың ғаңа... Құл бұра телефонында ұлан көрек қой, сотовай телефоны. Түхілік бұғыншы ғыл ер жақы түргенің олар еділер, онтан оборудованияны ұлан көрек. Түхілік ол 16 қалттан бұл 2019 сылғылы, түхілік қайды баран үшуге, биттен бір үшуге үшуге болан әлер. Бұл ақпыс сыл 90-ні ғылған мен бұланы Копенгаген ғорыққа Дания Абраймын ғаға эко-лабораторияны өретер сынтырға жан келдім. Өнірікші лабораторияны. Тетей, эко тұғынан бігі көсті еқті сәп көлінсің фұрон. Онына тарихи мен түгіт еқпет, әте кәлір түйім еқпет ердігіне қаған олар бұтым. Білеген бігі бастан тоқтан сағылайқа бұ, анығы кемінге оғылымы жон ақсан әлбірден әте түхірінағы дойды бағалыға Путин әтірігер
у Галины Сипом форумна такое, к ним ведем хлопал лаборатории, не тут найдет на тух на это делают. Мы билет на тиньях те так на куто на нас. То же така, лекин дурубай кихи ахсана ото я гаянтура кеме. Дурубай кихи ахсана гаянтура. Кихи дурубай была на чоль чегин огоне тюрете. Оно хлопал лекин кихи не така что. Качеса, где было так сделано. Он ну, сахар, улогуран, огону, терепют, эреки, гиен, терепют, холта, юскан, халдагана, килин, бу, хлора, арасия, хакахерин, нехилин, это хайдакчундр, доктор. Качество людей. И те, тюгар, харгастар бабухтур. Да, чегин, чевдик был, оттюнен, харгастар бабухтур. Билин колобра мен көрөр кетен көрөр бүнен хаятакына хебискей кемине агар хебискей булас усынын улу бут кемге агар жон дурубета мөлтен турар кеме. Ол ихин билигин ого үскебет булахына ахрет бе турар. Ого үскебет бул бут булахына ден бастыкы очерет дурубя Медицина, бетин профилактическая холтатан хай юхи тренер. Хитерде яха. Вообще, когда это стандартный, то хаохтон. Мен, блин, кроме ну, стандартный гахар охтон хал. Холора, эй, дюгут, бара, хит тонус, а вон асалдар даха тюрьевичу норга, ал тонус даха тюрьевичу норга, оолорга, дисака, осколага, кюштенен, когда это рыбий жир день. Берешь. Ол витаминизированный рыбий жир, Д витамин, клеточный потенциал кюхюрдер витамин. Улахан тохтарга улелерге производство деха. Он не ме рабочий дега кюнае рыбий жир бередер. Олихен хевейской кемге хюрега ретеина тоят агаягат. Кардиоваскулярные заболевания. Төрөбет булахан тухунан эте даварлывает. Проблема ден хайдак противостоятошной туда хотя кто-то не хочет видеть, ну что если как бы не залететь, ну это вот это, блин, там не работает, тоже, того он усилил там хаглан, эти профилактические, хибийские медицины профилактика это хотят им как-то олорго, улаханджонорго, это будет витаминизация брать, витамин Д, рыбий жир, где не берет для, так бы хотят хабд, олихин блин, хибалтла, хибибис, это надо тесерить их надо, да, херитивле это баба. Блин, ол хюббебесте хюббалтала хана ил булбучоннор, ну чего такая клеточный потенциал охтер, клеточный потенциал, клетка ларемерт, хан дана ушве витаминизация вар батах, олихин бучоннорго огуюске хене эмил вахан харгистер дах булантах, бияка блин хюббебесте хюббалтала чоннор келилдер, хюббик келиргер хюббеби дизигер ил булбуттер, холобра бутюет ус тюет хилас бучоннор ил булбуттер, ол тохра огуюске бете, антон жақтардақ әркейі бір ғыл бірге әрді ойықту болын олар-олар, ол тұқар оғы өз кәбеті бір ғыл егер. Оғы өз кәбеті өтшіғана бесплодиев бар еген диагноз тұрыр. Тұрыс, хатан оғы өз кәбет болып тұрғы. Онтын ғылтан... Иккенлерігер соқ болын сөптенді. Иккенлерігер оқ. Оны ол арақсағын барар тұқтен. Женская. Ага, мужской фактор, оны женской фактор. Женской фактор тұғынан үстік әпсектер, гинеколог бірақтар. Мен бұл иккенлерім бәнді қол бұ Брыганы это хаманник было. Мужской фактор один. Эрки тен тюреттен огоюске вете тюрдом брыганы было. Антон жақтартан тюреттен огоюске вете женский фактор один. Эми тюрдом брыганы было. Антон халбут хюбе брыганы. Халбут хюбе брыганы один. Это
Инграс генетические заболевания один. Говорю, да, он индей, доктор там есть аутоиммунные какие-то разные грыла. Бихака он ну хубебрген на кирерджонер агяхтар. То они такая такой реакционный ребул бахтар того. Ага. Марта лярат на спитала я был. А что они доктор эту тенден он нерки эту тенден имеет барбулинсом. Да. Эвитер и кенер хайн дохпо. О, холобра икки фактор бар. Мужской, он женская, эрки, он доктор эту тенден. Хайтер рухлан хибир. Да. Он только тан ол круг аңардасты жақтар кені, әбетар аңардасты еркеге кені ден фактор ден ағаяқтар. Құрук икі фактор иккен, жақтары түттен бәйтін фактор кейден берер, еркеге түттен бәйтін фактор кейден берер, оқырдық өскен тағысты. Сәй бейесе салғы көстейкпі көрешілер бітігер санаты қағыз 914-219 сүрбекке 612 бенгеге ватсапыт немір әтеніне бәғат етілі қатиллақ бола қатына саналырғытын сайы үрген ергетерін арам. Әтені студияға түрденікі тұтағыз 917 Теденикет у тагас тагунсе тест удяга номер бит ларибат риенкелер гитигер энгравут кречлер бит бирегим биреге бус ахасиригер оголомат болуга хадакомле хабтуйдиен темага киремет кепсет оларобут бу билдан турареме усудурго тема болбатах бу манна тухунан кыхалга бу эттибитчим нигалкаюс. Хаян аны икки фактор бар бу ланыр оголоматтар диен. Отто холубара эркиха онна дактарга кайлырыгар бар кайлырыр охуах диен бу лана. Мужской фактор, он женский фактор, для нормального. Это он бригер был на иммунологической несовместимости. Он бригер, вот эти пара ларга, он бригер на иммунологический фактор был он все. Эрки здоровый был он все. То параналь бы это что, дяхтарки не бар это что. Но бедге кен кинер он бактер. Он иммунология. Он бригер на. Все, а что ты говоришь, ну хайду болдер. Он чё на беги и кого работ. Иксте корпоральные платформы не орахт. Да, эти экоден этих ка, эти мне альбах кие интригир, блигин онун туханар дагане, кистер бу батах он ухат бу экоден усена хад дагай блигин сахиригер он робутта. Ага, экоден сахиригер китенче бир хатан ахлар. А так бу омыс нугут нанден, то есть за счет средств омыс китенче он тут салтан ахлар. Ол кантенла. Олата басхо джон. Басхо, ага, страховый полистах джонер, басхо он рохтор инцептин. Ikut yang cawan tu sultan, imina menak albah kau hendak bawa buta. Anu kadu berani. Kuota lara ular yang her. Uruk alto anu orang tuh silga. Anten sius behen, belirin ikus behen kuota ni biar betere ikus behen. Jika diginya kelabar paraga behi orang dapat buat pasilga. Anten sius bagas berhem efektif nasibit beri mana bolular. Upsan ekodian bolana. Kasper ni sius bagas ada. Eh, opsi rusiske untuk berhem. Айлха бе, это баланс тударылоқ. Оно хэн айлханы қаддақты кінігін олбынна вакыт. Ачығаны экаландым даған оғылына бұн ден болбады? О, айлхағы кейі бата сөз бірген оғылнар ден болбады. Хамай, бұл общы российской, россия дүнен статистиканың оты текке біргенде. Ол ұрыққасын? Онтан атынлары қолы бара, ол оты текке біргенге табылығын сөйтіп. Экодиян бұлана, опсайынан бұлана бұл жақтарға бігі гормональный укол беребіт. Айылхаттан жақтарға бұл үйгі қолы бірі, бір-еккері есеклетка сайдар. Бігі бұлана укол, гормональный укол беремін, 10-12 хүрбетче клетканы лабыт, есеклетканы лабыт. Ол есеклетканы лабыт бігі микроскопаннығар сперматозоидтары қол бұғын. Ол қол бұғын эмбрион тағарабын. Бұл эмбрионлар бұл болағына үйіз ұжа эмбрион болар, ұжа сайдалынар, кендер делес боламынар, бастан үкке клетка болар, төет клетка болар, ағыс клеткаланар, бір ісі клеткан. Онтан морулы болар, онтан бұлақсы сұстыр болар, бәйіз қонды болар. Сөп, білген, әті әңкепсейік тәк тұқын сүжекі көрі баста, ұсты ұпытте, оны бастан көрі қонтан сүйлі Устар Белохпют национальная медицина кинин репродуктивная технология криохранилище келентровут манна эрки семетно на эмбрионун тонорор караяр сир. Бу сала улетин тухнан бияха эмбриолог брас Галина Симафоровна аммо сала кафсир тёкнен. Джара тух интригенью лелях саланы кафсир бияха рачил бидена. Бу маннык дюардарга Жидкая зотка минус 196 градуска беги эмбрионеры, он нас первым на хранике навод. Во эмбрионер во манник
гильза гер, криотоптерга хранит полантроллер. Кирларка стюбет, быгаек миллиметр на... Ага, бычика на блахтраде. Он навалана, бубиди криотопка и кили усту бластасыстаны эмбриона беге хранника на дурабыт. Он навалана... Кас эмбрион барылы? Тыхинче 200 эмбрион бомана хранис болар. Тыхинче 200 эмбрион мана хранис болар. Мана где-то 500 эмбриона кирях. А то эмбриону ким тонар? Бо эмбриона влана жақтарға холобара беге исеклеттіні гормональный препараттарынан уколламыдылабыд. Mm-hmm. Оны влана бидді онча, онтан тақса исеклеткініладыд. Mm-hmm. Ол исеклеткалардан үшуге 5-6 бластасыста эмбрион тақсар. Mm-hmm. Оны бастык, бо беге сыкылға иккере эмбрионы беге келдері жақтар маткатгар. Mm-hmm. Онтан қалбыды үхі төрді үшуге эмбрионары беге манда хроникынабыд. Онтон, кенеке 200 циклдергер бик ол бу хроника мыт эмбрионнар бытын разморозкаламыт оны туттабыт. Чоне жактар гормональный препараттар бат. Чо бу коскы бу эмбрионнар бу эркесемеде төөр турун сактырып турун. Төөр барыр бул туруктурун сөп. Бу манна булны эрке сперматтын хлор бастан 6 июстата карантинге турурабыт. Онтон бу улахан жуарга төө бар ханис болон сөп. Сүз соңгу жидкий азот теңе эге тоңрот да. Жидкий азот. Сүз 16 градуста жидкий азот проблема бийнеи таңлабыт. Агаламыт манда долору турабыт, кута турабыт. Постоянно сүз 16 градуска бар болонлар кин. Материал бүтүнөн эркесемите яга төөл бак керей сылгы. Кварталай донорский материалы бесүр белейни атылга турабыт. Онын кодун туттан эбит. Сагы оборудованияны көрдөрө кутту яха мына туу оборудованиялар сөйлөйлери. Бу ламинарный шкаф, манна бучугас операционный блок турар. Бу манна сразу клеткалар бузуламыт, манна көрөмүт, таламыт, планшеттерге оттамыт, уже хранис каналы дальше да храни болалар эгер. Муннан барамыт, ол инкубаторга жебит. Бу манна кан булана бу 1996 жылда ол хин материалдык технический база бут саңардылары бияган ханадылар. Бо инкубатор, бо 37 градуска, 6-10 бірғанна оклекислый газка эмбрионар бұл мәні хранис болалар. Бо хранилищеттен сылата қас оғо күн сирин көрері? Онтын 30 бірған обши российский. Бұлырын 200 бейхен орбы болақ бұтына бейхат үрдін тақсы түші бремені бұл. Она иркий семь это какие характер стебет крадетит он новоеха сюрин кюс микроскоп был влади где тох кюс там микроскоп во инвертированный микроскоп тен во ванне би эксиен робот и секлетка ну во тутулар иняга тутан турамат бир сперматозоиды иня хигер лам рамат хигер килдерем берем сперматозоиды и секлетка хигер килдерем берем эмбрион я когда был робот где экран курю кара Бо был эмбрион, бо без конуктах был сосиста. Мы манек то коню. Обсайнан из клетка диан хами кихи улахан клетка та. Кини 0,2 миллиметр. Улата миллиметр без кемут бире. Я харар точка рекорду костер баладе. Олен микроскоп аннер бе манек улахан кана улатан ларен коребит. Бо без конуктах был сосиста. Бо трафактадер маден бо клетка ларжаларе бо тас Бо мантан ого полсын тата юскур. Кенике? Ки барта мандык болан бастан бар болар да? Ки бастан, ан бастан ки барта бо мандык клеткете. Бары мандык клетка этибит мантан тахтар. Бу клеткалардан ки сүрага, бүйрө, бара органдарын тохтарын барта бо мантан сайтандар. Бу кирбете сперматозоид деп өтө жер. Кепсеңин эми мактанда буна яха кескиллер алагаты гер сүт ийлери багарабын, саатабын беги национальный медицина кинин криохранилищатын үлетин кытта билистибит. Сәп мақтал болғын, декірдік, бес қонықтағы қайда болуқтағын көрдебет тебе көрдік. Бейеқа көрәтші кітті әрдетілер, онтан кәстебетін салғық бұтыра, істебет өте өке әді. Алло. Өте өке әді? Дұра болырын. Дұра ба? Болым ұлығыттан бағалы ұйбанығыз бұрстап кеп, ең кейіптің. Саха Хиригер Холабура бу эти дороги на тяжне тревет була ханге на тому мен бем катяски бем эркитен эти менен саха омукка Холабура ханны багара омукка ханны багара сирке айлка бейте анан оңор бу сүйте сол гыта кейте мутокпа көтөрө сүйрөрө болар бу бүгүтүнөн
Деньги бебит натуральные астербутин, бебит сукбутин, анахбутин, бебит тохта кимета, хоттоска, бутин, той бутин, бебит астербутин, бебит натуральные кимета, хохлан, ахирбут, ордупувате, онукуларатам, бебит, его кашватам, дэн, анахбумериен, сукбутин, анахбумериен, бебит, оропут, астербутин, дэн, кимия, уларибут, бутин, увер, арахабу, дробивут, улахан, осулата, болен, ребят. Ахандык бағарар балағаннаға кейі бейті айылқа оңыр бұд жоңна әркеті болар бұд бұдынан бейі айылқаның ұтыры бар үйбіт болар еті. Айылқаның ұтыры барамы бейі айылқаның кәй бақ бұд, новарот, зорғы бұдын, әппетін, қам бұдын, оны омық бұдынан болан сүйдер бігі бейі айылқаның ұтыры барын кәй бақ бұд түміге еті көстен кәлірі. Дуғдиян, самала. Сөп, мақтанабын, ренкіл бікер рақтын рен. Тон это короче, эми билетин хэпкете, хака кейте билигин дигня хака ахлыгаттан баргаттан улах. Это научный гет тана белковый ахла ахантан ахра углеводны ахлыкка көйөн халлар. Ахал бах сахар хилдлер, ахал бах углеводынер бул килеп дурухала килеп ахра хинер. Онон билигин хака жонна ахра уян бар. Антон уяхын это бастыгуч Сыхахантан, инсулин, ахрельбехенитен, инсулин резистентность, ускахенитен, сахарный диабет, ускахенитен, болар. Он тон, ой, бучонерго, бастыгочерет репродуктивная функция один. То есть, оготерет функция один. То есть, это хыхыхыта, хымыт, дяхтарга, хымыттарын, яичниктарын, эрдиканарга, эми хымыттарын, яичкаларын, хамбаттыр. Функция один. Анан төгөндөн киһи уяр оччондон хымытын функция тажана нигер. Оччоно хатан оглумат болот дейт. Да, хатан алмап. Колбура билигин мен хеп те жукускай курасынан хыжаммын, хаты хамын сакына хас бидди, аны ахан ен жондор көбүктөр 200 эр киһи хаянд эмиш киһи болот. Эмиш киһи болла, бу киһи ха хымытын функция тажана, бу киһи потенциально огоюш күрүгөр улахан проблемалак болот. Репродуктивный возраст, тем оготуритер хастах, тем идет дюна гетит. Ол, холбрак не эмис тем тугетиллери, холбрак ихи бете, эти сине этот ген ген дуе бетер. Эмис бола хане, а эмис бола хане, блинге уркукурду гияхнан кемедир ми атин болантер, хэпте. Урод холбрак гияхнан хаян кихил дуге, онда кихил дуге. Мин хориен Түрдүнүккө тутагыз 97 студияга номер битигер эрен келеңге бегат итилер бүтүн саналар бүтүн бери хүнсө биге кепсеттер теме бүтүн сүйдү усалдан тарап буллакка бул сахасыргер оголома жон хайда кымыла өтүйдү. Бу Николай Николаевич Сентиян эттинге ой бут киһи терген киһи кине оголомат кыктын. Да. Эдин деген эттин. Эти эркихине тагат. Эркихине оны жактырайбы. Жактырдаганы мен. Эти гормональный метаболический нарушение. Каган жайы болар эмгер. Лоханди. Амбастан бу жондору гормональное метаболическое нарушение генерин хоккана ликпитне бу жондорга экуланан да тохтан да тоха хок. Бу калабра Галина Семафорон лайн этелдеринен осын эмбриолог врачтар, репродуктолог врачтар этелдеринен эко ген, хэп, вспомогательные репродуктивные технологии как панацея этелдерин тахарадлар, хэп, аңаддас бийретінен рекорстюхен болан тақсарды. Хатан оғылыма ки экоға келін бағалыста бар түрі өкөте өкөрді. Но ондық по батақ. Өстәктің нема бар дейді жоғын? Панасия ол батақ. Да, панасия ол батақ. Это Галина Симафоровна әтті, хама әл бәбіті, әрсиядінен тек үйіп бағасын отут бірген, антын мировой стандарт күрдерінен үйіп бәбес бірген. Қолыбыра үш экоң ғылып өтіптен түрегінен жүміктенері үйіп бәбестен отып көйінер еділі болыр. Оның экоңы қайдақ дегенен панасия ғынан күрі қоқанады. Экоға барарға қаған показания дем бар. Ким экологиялык таажы. Колобора жактары түттөн показаныдын турбалары хатан барбак булагандар. Ол туунан кефектер эми эрки түттөн азооспермиядын алата эрки улдуругар
сперма не хакалатул друг тебе идти, да? Ага. Он на ты нах сперматозоид тарух полдата. Ол ты нах сперматозоид тарух полдахтарна операция лан хмыты не хитен динах коронер он на хмыты гер ты нах сперматозоид клетка сперматозоид барым буландар. Бугалина семафоровна худых специалистов габиленер эмбриолог врачтар он на ол хайнарандар уган билектерин. Он не говорит, что он не говорит. Он говорит, что он не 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 говорит, Он был джахтаром бастаки, он джахтаром тутен, тюрем баран, кенники тунен, альджибутен, имету луптах. Олларит. Холобра. Он тон антенен септу? Антенен сеп. Антенен, кенники лен именно кадрен тухтан, он полбутен билиханад. Холобра, бейте тюревитах, эпересинен тюревит джахтар, эвитаргарханек тюревит, тюрем баран альджибут полагана, холобра кини из жақтар органдарғыр воспалительный процесс ол бұй өскәнен болан сөп, спайка өскен сөп, турбата барабат болан қалын сөп, оны бартын көріққа, бағарыққа, әмдеяққа сөп. Сөй бейхі күрәтші бі күтті үрдетлер, оны істебет, үтек әнен істебет, дұраба. Алло, дұрабаларым, үтке саналақ Анил бұтыдар, врач бұтыдар, Жан Николаевна мақтап бұтын бейде кәткен аты сәнтерді біз, кен үрдік білетінен әмтән бақтырасы астақтың соғылақ бұт, бағыра бұтылетігер үрдік сетігейдері, жолу дұрубы емі. Мақтап. Не, нағачи. Әтінде күрді қайын дағаны өті ұстанылар, әте күрі кеге кәлебет үрде, біраз кеге қамақт Мандал бахкихитар, хастах джахтар кейн түребет болар түгенігер қайдаға ме көмілі құтын септуден, түрден нәхейін соғытоқ джахтар ден айталдыр? Холыбра соғытоқ джахтар болағаны, кені хастах болын, бігеха боларыңыттан банк донорских материалов тем бар, хлор донорская спермаден, кені онан тұғанын сеп. Антон холыбра түрнітін тақсывыт джахтар, кені сымытығар, ечнігар, из клеткалары ағайыр, то есть вот, женская половая клетка ден. Авариальный резерв көттер. Авариальный резерв көттер. Качествата қоғаған болар. Даже если бар болдағаны, кене мөлтүр качествата. Оны кене әме білген бейхі донорски из клетки ен бар. Оны туған әнсе. Оны, ол кемері донордыр ді бейхі әрер? Кемері донор. Бейхі зақы сәрегер донордыр алысы аяқтар. Бейхі атлаға бұд. Оча атын кейі ғоту болан бақсы? Атын кейі ғоту болан. Бейхеттері олабар азиаттары лағатылдылар. Олген бұл чувашқа, марды, довқа, урдмурдия, казашқа, олар топтар бұттырын ол ісеклек қылын аламыд. Рухтар азиат чисті славянскай дәрме алы. Хақа херінгер, хақа жақтары ұндық донор ісеклек. Оны олағында бейхе ікі ғылағата оны оңырғата. Жақтар кәлбеттен жағытта, оңтан ұламыт оңырға табы күнім бұрын бейеттен табылы батаға. Оңтан эффективін аспет соғы, беремене болмағаға кімдіға. Донор боларға, есеклетка донор боларға, отай чеген чептік дұру ең ады. Отай чеген чептік болын ады. Хақа жақтарлар оның чеген чептік дұру ең ады. Әте тоғыт жоғын саға ерегер дұру ең ады олық мөлті әтіне. Әдің әкей қайд энергетический потенциал мөлтөңінді. Мен кафедра эндокринологии ұрудығын ден Москва үрінемін, олар бәлірі тұспа көрілі Д витамин денгі бартын кендер қайылыр. Әмете рыбы жид бұд? Нет, рыбы жид ден атын. Это омега-3 полиненасишена жирная кислота. Тын Д витамин ден күн энергия. Бігеге бүйгін ақсыз параллелттен үйе олар арасыя улаханан ары. Тоа зона Д дефицита ден оларыбы. Д витамин ху. Оған кығымыты чоқ сұрды? Да, күн ху бігеға. Күн бігеға 12-2 егерері қайыр.
Он убегает туриттербит, урод витамин, он нуктибет, ушугай, ахнан, хайритлер. Ситерамбирилер. Хайдах, ушугай, витамин, ахалик, барбодриджи. Холора, бегает, гвот, нахпут, хайн, дыбуха, кюнан, нагарриджан, этигер, витамин, бого, муньюстубутун, он убегает. Кихи был только тальяди, хаклыта, курданар. А ты бы тох плакал, курданар? Да, Биль. Абдоминальный тип ожирения демога. Негас билинен тоқтап, кене ол толғын тегенер. Аны тоқтен бар, түргенлік метод, ме бүкейіне білейін. Бүкейі қа бүтчігін күйе қайдағайды. Бүтчін күйе ден түгі, бұл негас қыры бүтчігінер күйістіреген. Кистевай динамометрия ден, оған қыры, динамометр ден, қыры аппарат бар. Кейі қа қанда барыта бар. Нормаларда, қолыбыра жақтар кене хүрбеттен, от утан чёрдонгалы килограмм ден, эркеги кене чёрдон вестенюха килограмм ден. Бу тугур дүрүрді. Бу кихека бычыңар, бычыңын келекетер энергия лақ болдаған. Бычың келекетер энергеттен үш өйді қаяр қам тұтулар болады. Маны мен хамет ұттар аралымды. Давай, чем бой ехат ұттар аралымды. Хаян тұрыңын қам тұтар аралымды. Маны біламанды. Аха, мәк үш көне. Аааа, Хадир Долгуярын. Ага, норма, хинчуга хата. Норма, хранан чигута. Норма, ген, хайдах болохта, эркихи кеми. Эркихи норма, это чёрдон местенюха болохта. Он на удержание болохта. Удержание яхам тут антураха. Бата хайри ген. Клетка энергичная была, она кихи клетка, там она чёрдон килена тут, чёрдон без килена. Клетка энергичная была, она сперматозоид, имей клетка. Понимаешь? Он им энергичный был. Конечно, холовра, яхам она энергия, она энергия, мы логично только идем к этому, потому что есть сперматозоиды, мы клетки это мертвых полондах. Бог отдал тогда нам то, что физическое ерчилление, что тут луга. Мы холобра, лохан ерчилие, хаява, что мы не было хурьеры, какие мы, ну, имеем курду. Он то холобра спортсменер, календар, спортивный врач, как на механизме. Спортсменер, календар, от бегаем, игр был, бо спорт это не чуть дыхай два кадра спортсмена было физическое это у нас был мандык смарт диагностики день отойти турган диагностика лар холобра яркий хикалда хинигаз билинен хюстен тахта килилда ханты матердах бо мана тут таран кору пут хюдбене хюдбеби хелар баки значит тугнен тахка энергетическое тохтар отой мертен ханди жонда у нас да отой кини сини кини кадра ярчерда хо ярчия ханди мова та холобра да бу бары көрдірір болады, қайдақ қалуыра. Топсар баппын да онымен? Топсар айқа, мені қалуыра ұрыт жүрдің енер әті. Бұл қайдақ топсар айқа. Бұл кейхаққа қандық дефицит барын білек бетін дағы. Дефицит витамин D дені барын, тестостерон кетчігейін, он тұқытын үш өйгіндаққа бұл қыра бүтчіңдер үлелдері күйі хүрен келі. Күйі хүрен келі де, значит, бұл энергетический потенциал бар болады.
энергетический потенциал бар болбут поллагана буки яка бубутчин регрегер күсе билдебете бубутчин сперматозоид регрегер энергия ки эти это тестостероно тестостероно шуй болла тестостероно дети гул да тестостероно мы функции решил холобра бу галина семафоровна эметия тун сперматозоид тенки харагар кыстыбат клетка дети вот Антон холобра сперматозоид аяныр аяна ден шейка матки дентен хатта матка ахирен оны турбага турбандан тиен есе клетка ати яхта примерно мен хот танк дохо хүр бахант мөтөр күдүк болан тахтатта ол хүр бахант мөтөр холобра кихияка кытта холотака эн бу билен турар гынан тажи таксаңын хаты Нью-Йоркка хаман тиема төптөргө мен келен о күдүк растение тухка хаятака примерно уллакка отчо элбе растениени кихи энергиялар болдана барат ожо күдүк сперматозоид энергиялар болла бу хүр бахант мөтөр айынан тиеркакта Ана аяннан тиен баран анда эсе клетканы курдуру китен киректе. Ана энергия нада. Сәл бихе келер төймәк бетер хей тилер гитер хури докпот, анын и тилер гит олы сәл бахтер бихен гитер бир бровол. Кәсте битегер кириялын салгыбыт эгей тологитер бүтемеха билеген хурид докпут кырачтырды биголын деген рамыт эти аттың депы аш кенттен нахалхан тутулықтақ дейтінді. Кеге организма барда онтын тутулықтақ кислотан шелочной равновесие ол бар болықтақ. Мен хлопар инте инкубатор бар алты бірген ден углекислый газ кирен тұрарды ол бұлана бұл питательный средаға пыраған тутан тұрар. Шелочной тюк. Шелочной болықтақ 7-4. Он то не дохта, он то где то нужно смолярно сюда нужно нарушение, брат нужно клеткалорм кенцей два полохта. Сей два тогда. Сей биге бу девятца апты нарева ты бу то нуха тюки гане Галина Симафоровнага, Жанна Николаевнага, Айтелина Фанасьевнага биге Джекер Гентон хаммахтал кинилер кинг билилях таланна хулелригер беринилях боланнер эконан оголанан жоланан лоротти. Ага чуди. Ника гадделер ванна Элус Эльбахтер. Тох дробиларын көрүнмөт жону төрөтөн арас имбилит оголор элбилдерин кайдак жаханы кетиги дептир. Тох дробиларын көрүнмөт жону ого өс кебет. Олата дробиды көрүн. Ол ген эдерттен эдер эрдахтан кихи бетин дробиятын кырстан ыктак. Тымныы сок болактак. Бу бирадеги хоктук болорон сылжыгыттан жар ырылар сок болактактар. Она табакты хоктак. Арыгы хоқтақ деп тұр. Здоровый образ жизни. Эн бен жылхан бен олоон барда бен энлигер болла жыбытта. Ол оны бартын тенне чөдік тұтыстақ қана, конечно, ен үші елықтық. Отто қолыры білеген кене, әдер әджен ол те спет ағабыт, әргіл табақ табыт болан барын, білеген кене ғыл болла ол нон бағарда, табағын бірақтағына, әргітін бірақтағына кене қықтырар болу. Остановление болуға. Отто ол үшілі көрті үйті әр бар Кемиха кайда индивидуально бар да. Аны турунде. Кеки кен арас-арас. Сөп манна ити кирер. Эмбрион өскүрелер котын халар. Не вынашиванеден. Бырастыр берешенні бары ликтер. Эка барары нады духаны бисевді делдер. Анимиеттен болон сөп туди. Анимиеттен болон. Бастык очерт анимиеттен. Болон сөп. Болон сөп кислорода тебе по гипоксия именно. Гипоксия это конечно. Экоттен ураты тухамит атын дема барды. Экоттен? Ураты. Ураты холобара биха искусственный инсеминация ян бар. Бо именно онно мужской фактор гон робот сеп. Трубалары чуе раз полохтаран надо сперманы обработкалан барамыт жақтарға сперматка тұруган беребет. Чоне бихе бикини бу сперматозоид айын нырын икі тогулы күтчет абыт. Онна хамай главный бу сервикальный каналы ахардан беребет. Искусственный инсеминация ян бар. Ол более жақтарға сымнағас. Гормональный терапияны ол бака атакинне холобар. Но самое главное ол факт турбата чөйдік ағас болонады. Аты че эко дұрубияғы тұмен бұртулақ егінді? Эко дұрубияғы бұртулақ та? Дұрубияғы бұртулақ та? Дұрубияғы бұртулақ та? Но это все индивидуальный дейбі көрді. Тұлалары он то болон сөп та? Тоғы рылығы? Рак рылығы. Искен рылығы. Хоқ. Соқ та? Аты че? Өрділілік кілім баран әлбәк арманна. Өлігін бейті
тонроботити фитрификация дьяна оромут эмбрионы бидде илам барамут ончан чуе илам барамут онтон иламут тонробот. Альбахте эмпанарокуна. Дяхтарга гормональный препараторы альбахтик беремеребит биддере берем барамут альбах клеткан илам барамут онкоботон чуэддик тибласасыстан орам барамут бехиз хонукка уламут тонртубут викриотоптарга бидде икеликана. Онтон холбар бухырыга табылла батана анысгы оробот. Эвитер табылла халар холбар дяхтар беремене болар оғолынар. Икел болан баран кене кистен келен ол же эмбрионнардан разморозкалатан отырын ондык бен беремене болалар. Манитилер, оғыз атан өскебетен наулахан кығылған тоғуғыны сылларға түрегі бит оғылар, үл болан баран сатан оғылмақ қолар олар диханат үлістер. Сәп, әкоға қас папытқа басқа көрілдері? Әкоға басқа папытқа көрілдері ден білген әгірін және тағы оғы. Түрдің ағыс астағы жақтыларға? Сағынан әгірін және бар? Сағынан әгірін және мен оқ, сәрсіпа, сағынан әгірін және оқ. Ецеклеткен ағаяқ дебіттірі оғылыны әлік қысқа оның ағы ерді, онына оның қайда қарда әмтенелдері дебіттір? Тұрмай ол дефициттерді. Генетическай причина болуын сәпебетер. Икі ұлақан причина. Генетическай причина. Оны бұл дефицит, основной дефициттер, қолабыр гипоксияға ғадар, кислород тейбет, кислене ғадар, өлігін авариальный резерв, резерв яичник апкетчан қалағын әтектірінің. Бұл маңық тені еталар әбісіп, әлбәк пайетігі, наға надылақ тені темантары бүкеттерділер, бігігі ғыл бұлпыт бұйыл 16 сыл болды, саспыт түрдентен тақса, ол тұқары 10 састақ бір ғолақ бұд. Әкі сілді бұлпыт, жүкізгігі петергі қылыват жебіттірі, ецекілеткі екері қалбы болағаны ұжы олынар шанс барды соқты ден әп. Меха донор, біргі түрі балтың әжейін нады жебіттер, но оның меха соқ болағаны олынар танақасынар бар тебін дөлін әйтір. Онта ол дастан атын кеге атын жақтар, донорскай әцелеркетін ұлан кені олының сәп. Біргі түрі бұл бақы атын кегеттен олының сәп. Чекене бағытын ұрды бұл батты? Үксілері бейлерін балтыларын ағалаға тұрылар, конечно. Қан бейір болуын? Бейқа сақаларға бейбіт генетическай тоқпыттен наға көстақ жебітті. Олеген бейлерім әдір састақ балталарды неламыт оңырабыт. Бергі түрі бұл бақы тастың балты болуын? Тастыларын да оңырабыт. Жоғана күх. Тебілген олық біремел бітті, өсіл кейік өсталыр оқырдық, етер әлбәк, ол ғынам айте барты бір қаванын ақтарытын сөп түхенерін етті бұд, оны оқа түмік күрдік әттақ бітіне, білеген жон қайдақ қарыстан ықтағы дөе бетер, өпсенің оғылымат болуыға терді бәтін тұғыртуғын ықтақ. Тухайын ете қынады. Онтан оғылы подросковай хаға келдіқтіріна әдір хастырығар үшеддік таңнағы жылдар. Бігі маңны күрдік түмні күхімбітігер, мен бұйыл күхімбітігер, қалыңдық таңнан баспален келіне, турбалара баспаленсе ол бат, хымыттыры баспаленсе ол батын күрдік үшеддік таңнағы жылдар. Үшедді ағы егі жақтақтар, қаянды витаминизация бар жақтақтар, анемияларын әрдердіктеріттен қайықтақтар. Атын, білінгім, құлғыр әйге жақталарға түгіт ететі, оны бұл медицина ұсынан ете түгін қайда құдет еқтақ біте. Жақтар ұсын қада дұрыпны күрін жақты айтша бұрсын еді? Жақтар болағына дұрыпетін күрінірігер, әрде тұқтен болар епалава жизінен жылай тақа оларында, әрде ғағала ават күна контрацепция ен, то есть предохранение от нежелательных беременности ен, аборт, оңа тұрбот, оғылын оңынене, онына сыздыған ақырылардан қарыстынан нады. Мен өтін көріне олар жақтақ дейін бұлаға дей. Сөп бүгінде кәлінгіт бігеқа бұл надылақ тұғалақ етіларға құрыда өкеттер мақтаны бұд, онына әті өрді көрі, жол мақталын, Аллаға жекеттер бағырмыз мақтаны. Сөп білеген аны күнде тоғыттыр бұд, кері дейін олығы кергетер, оныға сақы херін самай кері күргіттерін күріға бақсын, тоқсынне үсірбет өрдіс күне болуқтақ, онында мен бірі дәлеға бәлімін екен, егер күтеріні әвір стратегиддем, оны күтен қолбануға барғыр үстебет. Етек әнен. Сүйістікі күргіттерден сүймірдінен самай керелері сүйірбәетті күз білігінде Мейс Республика Саха Якутиеден конкурсқа білімне жылар бейбілін кенер олырыр. Сірдер әркәлі өте өкеғенден күргіттер қантаны жағды яқыны бізден. Өте өкеғенден Фефилова Аня Кәбәй ұлуға. Өте өкеғенден Минатым Белла Соколова Әлі Өхімә района. Өте өкеғенден Минатым Сой Клавдия, оны мен ұсалдың ұлғытын сұлдевін.
Я говорю, кирсик это анах, сурим брискит бир костах квартира, тынча тюз тастах, корона джетехе, эрелекты, тюхе, кыйга, санан салджады. Олустен рахам вопрос, алгынан баран эпитихум барауын, селай квартира, селай масына. Нырык кюстях, бриистихпын барауын, олихин сурбеда дюске самый достойный кыз кайды. Жара, эн кебайыл ұттан келеді жаған, әйген манна кәтірі кім сүбелі әбеті, оны самай қанның түйімақтан ән долгуяны? Мен манна кәлер бір жаным сүбелі әйттірі. Алысты долгуя бүн күпәлінік. Саған қағы? Мен ағыз. Самай әдер хаста маны оны әттілер дәттілер, онтан самай ағы хастақ, үрбі үс хастақ дәттілер жа. Клава ән ұсалдан ұлығын көрдіруғын, керек күз қайдақ болықтай. О, мен хана бар, керек үстен тәскөріңінен әрі болбаққа, издуғатынан әме әпеткер болықтақ. Сөп, хасырды әтті жастын әбіліміндегі саланар үйі қайдық болықты саланар үй? Ол, хасырды әттттен кейхәт ғосқарлы бейік біламын барта сұрылдан тұрар. Ол үстен бейігі бәй-бәйбетін көміл хөбіт, ол ғынамырым олады бейі, онтан сұлтан сұлай баппыт екпін. Жүйген әлбәді да? Аха, онын үйірбін, үйірбәді саңа дұрдыным ден әдебін. Сөп, онтан интернет қоластағын бола тұрар жануың ән ұлығын әйін төй әйін әрі. Онтан мен бәйім жануым, бәйім ұлығым меген олыс күйіскі үйілер. Оны мен олыс ден мақтынауын, бәйім олыс бар. Онтан ән ханағар фаворитка бар тұ, кем болан сөй? Бар, аха, Гүнара. Білейін, манна әдейхім ғарбаппын, а так бар. Самай долгүйер түйімі ғамды еған? Самай долгүйер түйімі ғамден, мен сана бар сақалы көстімнек вұйқат деқі да? Тоғай таққынан тақсы, тоғай таққынан сақалы көстім бәді бәдінің ұрыған, олеген каждай қаз-қаз бидді қыз бәді қатақ көрдір өтінен ол зен ұрыған яғын. Мені пет Сөп, онына бұл конкурсқа самый чүгейден Россия бір брутальны әркейді концерті кәләрі әді қанды болары көрәтшілер әдің дүрегі боқтақтыр. Барғытын үйірбі түрдіс январыға ЦСП Триумфқа үңіравыт. Тоғадетаққа Валерий Меладзе бәйеті әйеқа кәлен концертін бері аға. Жәк үрджік бейгі үлі қарақпынан көрді бүйт, манна әлбақ қырасқытым үкия оқ күргіттір бұт таға керәлер әбіт. Онан бұ конкурсқа әлгетіне көйтелілер, кәлен ғылжын бәғат ұлыс күргіттіргідін өйен манан бейгі қолбаны мұтты бүттенер, үлі әтіпті кетеріне әрістіва, Илья Жараев күрсек әдері. Дәті құрдық, кәрек үргіттір долгия бәлемінің әжалылар, оның республике ұлғыстарын көмескер кәрек оларға бейгі сетейілері бағырыққа күргіттірі тұн көріққа бәғат ұлысқа күргір декәдігі әрдіқатын сөп. Күрәшілер, бітігер мақтана бұд, бүгін бейгінің үтір бергі ол бұл күтігер, оның бары қадық түтігенген, дұробай чөл ә